Ndai video gaw computer beginner video part 7 rai nga ai, ngai gaw Maram Yu San Awng re. Windows Explorer, shi na icon gaw ndai hku rai nga ai. Laksan shaka gang yang File Explorer ngu tsun ai hku rai nga ai. Shortcut key nga ai, anhte na keyboard kaw na me e Windows khalawk hte E hpe adip u. Ndai lahkawng hpe dip sai nga jang, dai Windows Explorer shing n rai, dai File Explorer hpe shi hpaw ya na hku re. Ya ndai File Explorer gaw, lawm lawng gaw ndai task bar kaw ya na zawn wa kap taw hku rai nga. Dai gaw hpa majaw re i nga, anhte ni hpaw dat dat hte rau, ndai icon kaw right click dip nna me anhte ni gaw ndai pin to task bar nga kaw da majaw rai nga. Lama na dai hpe ndai task bar kaw n kam tawn sai nga jang, anhte ni gaw dai icon kaw ai right click dip nna me unpin from task bar nga hpe bai dip sai nga jang, dai File Explorer gaw ndai task bar ntsa n nga ma na ra ai. Anhte ni Windows khalawk hte E hte dip sai nga jang, ya na zawn File Explorer hpe hpaw ai rai nga. Dai hku hpaw dat sai nga jang e, anhte ni ndai kaw ai ngai awa ni, ani ni hte achyang ni ya na zawn htawng madun ai, ndai ni gaw hpa rai nga, anhte ni matut nna hkaja ma wa ga. Ya atezik yu ga nga yang, ndai lapai na wa hpe zoom gang dat sai. Ndai File Explorer nga kap taw ndai hpe gaw title ngu tsun ai rai nga. Ndai hpe gaw quick access toolbar. Ya ndai gaw tab rai nga, ndai ni mahkra gaw tab, file tab, home tab, share tab, view tab, matsing da ga. Ya matut na bai yu ga nga yang e, ndai gaw close, restore down, minimize, dai ni gaw chye da chyalu. Ngai ndai achyang hte ahtawng madun ai ndai hpe gaw ribbon ngu tsun ai rai nga. Ndai ribbon gaw myit na ndai file tab, home tab, share tab, view tab, ndai langai ngai anhte lata ai hta hkan na me shi gaw ndan re akan akan ni mung shai mat na ra ai, dai akan ni hpe gaw group ngu tsun ai hku rai nga ai. Ya atezik hku na bai hkaja ma wa ga. Ya nga yang ndai home tab kaw ai selection shang taw sai rai nga ai. Ya ndai kaw akan langai mi nga ai, ndai hpe gaw clipboard group, ndai hpe gaw organize group, ndai hpe gaw new group, ndai hpe gaw open group, ndai hpe gaw select group. Ya share tab kaw ai ndai ribbon gaw ya na zawn select shang ai hte maren, dai ribbon gaw galai shai mat sai, myit na hte n bung mat sai. Ya ngai zoom gang na tan na, ndai share tab kaw ai select shang taw ai, shi na group gaw dai yaw send group langai mi hte share with group nga na me e group lahkawng htawng dun ai hku re. Ya gaw ndai ribbon gaw bai galai shai mat sai, hpa majaw nga ndai view tab kaw ai selection wa shang mat sai. Dai hpe zoom gang na yu ga nga yang e, dai view tab kaw gaw paint group, na me layout group, current view group, show and hide group, dai hku na me bai mu ai hpe anhte bai matsing da ga. Ya ndai gaw hpa rai nga jang e, ndai up hku tan da ai arrow ndai gaw up nga tsun ai, shi gaw ntsa de ntsa de lung yu jang, dai hpe dip u nga tsun yu re. Shi na dai khalawk hpe, dai up arrow hpe n kam dip sai nga jang, shortcut key mai dip ai, Alt hte up arrow hpe dip dat u. Anhte ni dai hku dip jang, ndai up arrow hpe dip ai hte wa bung ai hku re ai. Ya dai up arrow hpe dip dat sai nga jang, ndai de na back arrow gaw wa kra wa ai hku re ai. Dai back arrow gaw anhte ni hpang de, hpang de sa mi jang, dai hpe dip u. Ndai back arrow hpe n kam dip sai nga yang, shortcut key gaw Alt left arrow rai nga ai, dai hpe dip u. Ya matut na, dai back arrow hpe dip dat sai nga yang, ya na zawn forward arrow gaw bai kra wa ai hku re ai. Ndai forward arrow hpe mung shortcut key mai ai, dai gaw Alt hte right arrow rai nga ai, dai dip sai nga jang, ndai forward arrow dip ai hte wa bung ai hku re. Forward ngu gaw shawng de, shawng de, shawng de sa ai, back gaw hpang de, hpang de, up gaw ntsa de, ntsa de, dai hku re ya. Ya ndai gaw matut na bai yu ga yang, ndai galu law ai gaw hpa re i nga, address bar rai nga ai. Ya ndai gaw address bar ndai gaw quick access nga mying lawm taw ai. Ya dai hpe e, ati matsing da ga, anhte kahtawk jang kahtawk ai hku dai gaw address bar gaw amying ni galai shai ma wa na ra. Ya upama langai mi, this PC nga ndai kaw ai ngai kahtawk dat ai hte, ndai address bar kaw mung dai hku amying galai shai mat ai hku re. Ya ndai address bar a makau na ndai wa gaw hpa re i yang, search box rai nga ai. Dai search box hpe gara hku lang i nga, anhte ndai search box kaw ai laika kayat ra ai. Ya ngai BE nga laika kayat ai hte maren ndai address bar kaw ya na zawn shi amying mung galai shai mat ai. Dai hte maren rau, ndai npu na ndai wa mung ndai hku htawng madun ai. Ngai tam ai BE nga yang, BE hte seng ai, ngai computer kaw galaw da ai yang kra wa ai ga rai nga, lama na n galaw da yang n kra wa ai. Ya matut na ndai gaw bai yu mu wa ga yang, ndai myin ani hte re, ndai gaw hpa re i nga, navigation pane rai nga ai. Ya matut na ndai gaw hpa re i nga yang, workflow rai nga ai. Chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu San Awng re.